Дорогие друзья, ферма открыта! Добро пожаловать! Галина Белозёровалэн льӧль малпанэз быдэсмиз. 200 йыр скаллы чаклам фермазэ со берло куинь аръёсы пуктӥз. Озьы туннэ нуналысен татын ужасьёс понна выль вакыт кутске. Азьло ваньзэ киын лэсьто ке вал, табере ужез туала амалъёс капчиятозы. Скалъёслэн огпӧртэммес, соослэн уже выль фермаын, чтобы соослэн любое время сиёнзы мед луоз, киын пыртано медаз лу, чтоб йӧл мед лу, мед мыноз трубатӥ. Дай бог, чтоб высшим сортом йӧл мед кошкоз. Мон сое ваньзэ тырши, чтобы мынам ужасьёсы ӧжытгес ручной труд мед адӟозы шуыса, чтобы йӧл мед кошкоз ваньмыз тӥни озьы и. Выль фермаез пуктон кун программа чотын мынӥз. Шаерысьтымы тросэз гуртоос сямен ик, Галина Белозёрова 5 миллион манет грант басьтӥз. Озьы пумен гуртоослэн но выль ужан луонлыкъёссы кылдо но паськытало. Мы все знаем Галину Васильевну как целеустремлённого, волевого человека, именно своей напористостью. Она этот комплекс довела до ума и сегодня делится с вами своей большой радостью. Мукет аре соос, малпаськом, субсидия сётозы, соин капчигес хозяйствоослы луоз, азьланяз соослэн мылкыдзы эшшо но мед луоз на выль гидъёс пуктыны, малы ке шуоно, не только скалъёслы, но кунянъёслы, ветылъёслы тоже инты лэсьтыны кулэ. Туннэ пудоосты выль гидэ пыртӥзы, нош фермер таин гинэ буйгатскыны уг малпа. Кайта ини Галина Белозёрова 200 йырлы кунян гид пуктыны чакла. Валентина Русаева, Юрий Дроздов, «Иворъёс».